Malawi Today. Ndukuva bwinobwino tesha waswera kubanja ku nyumba ulutsira mawu mabona ine ndaswera bwino komanso ndadzuka bwino kaiweyo bafuna ziti kuti ayi kunonso moyo ngwamphamvu kumadzatentha kudzazizirako choncho sitinganene zoti kuzizira kwambiri ngati muja mumudzira dedza mapanopa dzulo mamenyako nkupaziraso morero tesha chabwino kuchezera kwakumangitsani kuti mmawa mudzipatsana moni wawaswera nanga ukamuza mzako kuti wadzuka bwanji akumati ayi ine sinadzuke ndikugwira ntchito pakali pano sinagone ndikugwira ntchito pakali pano ndizoona ndimene zinthu zilili ndi munthu umene usunana kwikeya chifukwa pena pake toli umadzasowasowa kumanoti kwengoyenera kutero basi chabwino tero kuti kudedza kuno chimene chikuvuta kwambiri muchanena kambira dzulo imakhala nkhani ya network dzulo tinali ndi dedza boma constituency kutale center kumene zotsatira zake zimabwera monyotsoka usiku ndithu nakhala udikilira kena kompana natuza kuti ayi tapita ndikukapupuleka ayi pang'ono tikumanenso mawa koma nthawi imene makwana 4 o'clock ndikuti anthu amene afikano pa district ndikuti alandira zotsatira zochokera ku golomoti kudedza golomoti kumeneko anthu okwanira 32,851 ndi amene adalembetsa kumeneko kuti akaponya voti ndi atatuluka monyinji lachiwiri lija kupita kukaponya voti zotsatira zili panozi zimene anthu akumeneko achita ndithu koma mucheto makambira kuti nzosatsimikizika tingochita motero umachita mwansangamsanga kuti a Joyce Banda kumeneko iwowa ndithu akukwanitsako kupeza mavoti 269 pamene abanda Thokozani apeza mavoti okwanira 134 abanda akwame yowa ndi mavoti okwanira 206 pamene Lazarus Chakwera MCP ali mavoti okwanira 5,650 akamuzu Chiwambo andi mavoti okwanira 173 pamene Chilungo Adilu James yowa akwanitsa kupeza mavoti okwanira 96 pamene achipojola Cosmas Felix yowa kupeza mavoti okwanira 23 Adalitso Kabambe apeza kumene kumavoti okwanira 363 pamene atupere munozi ani mavoti okwanira 524 apita mthalika DPP kumene kwapeza mavoti okwanira 14,774 mungochita kubwerezaso nambala ayo ndi 14,774 pamene aphunzira mvula iwo apezako mavoti okwanira 56 kumeneko Frank mwene fumbo apezako mavoti okwanira 23 pamene akondwani Nankhumwa iwo apeza mavoti okwanira 16 Saudi Jordan iwo apezaso mavoti okwanira 13 kumeneko pamene Aswira Smart jodzimira pawo apeza mavoti okwanira 33 Tobias Miliwadi iwo apeza mavoti okwanira 20 pamene Michael Usi apeza mavoti okwanira 67 muchanena kambira tesha kuti anthu kuno amene adalembetsa kuti tikavota kudedza kolomotuko ana anthu okwanira 32,851 amene wanditunda amene anavota kumene kuvotera president kumakhansala ankhalenso aphungu a nyumba ya malamulo ndiso ndizotsatira za kumeneko za aphungu a nyumba ya malamulo zimene zabwera zatsalani za makhansala zokha tingochitiratu kuti mwina anthu adziwenso kumeneko kunali anthu okwanira 6 ndi amene amapikisana kumeneko mayina monga abo Aaron Banda achimphaka Caston Adero Robert Kalindiza Lazaro Madalitso Naija Madalitso Veronica komanso Apili Alan Esau ndamene anapikisana kumeneko mongochita so mwansangasanga amene zayendeka kumeneko ndikuti abo Aaron Banda apeza mavoti okwanira 3,241 pamene achimphaka Caston Adero yo apeza mavoti okwanira 813 akaliza Robert Abel yo andi mavoti okwanira 3,983 pamene Lazaro Dalitso ani mavoti okwanira 170 Anaija Madalitso Veronica iwo apeza mavoti okwanira 4,205 pamene Apili Alan Esau namene apeza mavoti kuchuluka kumene okwanira 10,570 ndikuti ngati zingatero ndikuti iwo kumene kumwina ndamene akhoza kutumikira anthu ku nyumba ya malamulo ambonda amene apeza mavoti ochepa kwambiri mavoti okwanira 10,570 kumakuno tesha kuchita motero kuti
kuti zimene talandira zadedza golomodi zotsimikizika kumeneko maka zosatsimikizika kumeneko zimenezi amatiuzanso limuna chama 7 wako muno okhala kubweranso zina ndedi khaso tikubweranso palaini potero koma nkhani imene kuvuta kwambiri mboma ladedza ziyo atasamadabwe kuti mwina nkhani yokhudzana ndi network zikumavuta kwambiri zomwe takhala fufupi mwina close to 7 hours kulikira network inatsabwera ndikufuna kuthawaso kubwera nkuthawaso I don't know kuti chikuchitika kwenikweni ndi chani mankhani yokhudzana ndi network ndimene kuvuta kwambiri m'mauno tesha kumasekiso. Chabwino NS tithokoze kuti wakwanitsabe kuzilolerako zina ndi zina ngakhale nkhani ya network ikuvuta koma chiyamike ndithu chifukwa cha ntchito imene wayigwira kumene kudetsa. Koma asadapite kwenikweni Ernest pamene umazakamba za ma results ena ma MP suda mwina chifukwa cha nkhani za network zimene zikuchitikanso kumeneko iwenso foni yako inachitaso zina amene akutsogola pa ndandanda umenewo osatsimikizikawo mwina utati utipatse chithunzithunzi ndi ndani komanso chipani ndi mwina nkhani okay aya amene akutsogola ndi Aphili Alan Esau amene wa anaima paokha independent pa Chingerezi akwanitsa kupeza mavoto kwana 10,570 amene Aphili Alan Esau ndamene akutsogola kumene kudedza golomoti 10,570 ndi mavoto amene awapeza kumene 10,570. Yes. Chabwino zikuenda modelo muchisomo akuti 10,570 amene akutsogola kumeneko. Timafuna kuti tidzimvetsetsa tidziyenda nawonso limodzi Malawi. Tithokoze tikhulupirira kuti zinazo zikabwera ndi kuti